Нербор районын аға бағылығын солотын сүкпет Алексей Накентьев өрілік бұғығымайгыға доғын ағыр кедді. Сударыстывыныз көнегер сөптібеспет инаугурацияға айылға қырысты бұлын министрі Сахамен Афанасьев ұлдетті ата. Өрілік тірігінгі министр Элдархан Егор Борисов әғарды сұрығын саңа бағылыққа. Баржаны тұттырды. Баржаны негер нұросын тағалының бұт ұлыс саңа бағылыға Алексей Накентьев өгес бұғытынан антағар кестылын әтті. Орион аға бағылыға дейін ұлақан әпеднесті әуле. Нюрбор юнинер индикик бахаралуулак элбак вопроса тураллар. Буманна бейги басатан туран энхелек халталарын китте. Нюрбор юнун бары терилте халайачыларын үлелик коллективтарын китте. Республика правительствотын ага бахалын китте. Бейсанан үлелтақ бетіне мен санна бар Нюрбор юнна индикилақ болу дейін.